Тома яхаш я шоана. Аз Тамари аьлча, Тома аьлар мара. Хьагардал хозий шоана? Хьаховшал дерригаш, хьагардел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Везан волча Даьла, шун гӀазкхий дегашка къинтӀера даларий. Даьла, шун Тома къинтӀера даларий. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. لا اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، آل كل وصحب كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла шукр, Даьла ахӀле дӀайода бусалба тома Даьлера нигат долаш, 551 000 дика мухӀмел, пайхамара, пайхамара динара дика салават баьннаб. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар дехар, шахӀадат далар, Къуръан аят дешар, тӀаккха еш Ӏамал Дала васса беннаб. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда цунна. Дала ший элча ваьлайташ Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара Даьла. Даьла, Даьла, ший шиман тӀара, Дала уллув чу тайюсун, устаз Хьажий Даьла да бага. Даьла, цига ший устаз гӀолла хургволчун къинтӀера даьнна бакъдолча аьтта жузача бусалба томай. Ер Даьлера ехаш Дала сагӀа ма хийла. Даьла ший дукха везачун, صلى الله عليه وسلم, Мел цу дакъа лаьца, Ӏазабера Дала хьалхаваккхийта. Ӏазабера Дала дарж лакхдолда. Мукъа йоаккхийта. Дала ший къахетам, ший шафаӀат. Ший устаз, Дала вахету цунах болу, болу, болу. Амин. Илисха-Юртара, Илисха-Юртара Хьажий, вай устаза балар вай. Даьла Элчана Илисха-Юрта Хьажий каргӀалда, хургдолча хӀаман тӀера санна дегӀа, укх вай бусалба веший томан балар вай. Ваш балар, хьажжагӀай балар, ваш вайгара ийша шийгара метта оттаде, лури беркат де, вай дурсо оттаде, из мел укх вай бусалба веший томан кхоачаш. Амин, амин. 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 Мухьаммада, укх Ӏамашхайтара, из ламаз, марха, фусам-нана кхы дикагӀа йоацаш, сага дехар бе ховш, хьаьший дехар болаш саг яр, из чӀоагӀа да, маьрцӀей гата дохкаш, тахан дӀайодаш я. Эггара чӀоагӀа укх даьда хӀама дукха хьаетар фу дар. Со мо малав яхаш волча къонахчо, шоай дезала дергдоацаш, доал деза цу шин кӀаьнка, тхьовра Мухьаммад аьннача тайпара, из ши кӀаьнк кхийвар укхо. Даш укхо. Из бахьанца кхо маца хана из. Со из, е кӀаьнк укхар гаргало мел йолча наха, е дукха езаш яр кхунна. Дикача тӀа саг яр, дикача тӀа мегийцар, из кхо геттара яр. Из чакхъяьггеттара яр. Овлаг хьажа ма хулий, маца дола хӀама. МаьрцӀей раьза да яр. Гата дохкаш чакхъяьлар ер тахан. Дала яха йиза моча даькъала йойла вайна. Дала ялсмале ахло йойла вайна, Шабалдин. Даьла, Даьла, шоай устаз раьза хилва цунна. Шо дезача наха Дала эша ма долда шо. Е да хьакхаьчача берригаш шоана хьесталуш из деш хул. Массахана из гаргало йолаш, е тоаба, е тоаба хьачуйоагӀаш йола ков даьсса хул. Даьла, Даьла, шоай раьза хилва цунна, шоай устаз. Баркал хилда шоана. Укхаза хьа мел вена сага мел веза ков би тӀом бахьанца, Даьла даькъала болба, Даьла маьл болба цунна. Маш мур маш волаш. Массари да вирус пагу. Ваша кита да шида ду. Укхун тӀехьа даь тешам бакъдаь хьаийца, е тума дика саг хилар, массане дешар тешам доккхуш. Дала кашир долда. Дала ший дикане дӀакхоачийла. Дала лахета мунах бол, бай бол, бай бол, бай бол. Массарца тӀехьа-тӀехьа Даьла раьза хилва шоана. Дуьхьал дехар баьб, гӀонехьа Ӏазап баьб, томай тӀа баьб, юртаца баьб. Дала массарца дехар болба. Маьрша ма вуз. Дала къобал долда. Дала йола, Дала шун долда.